Uri abisa ba ukaria bakugeria kwongera ukaria nteere cia Gaiti Tigania, County Commissioner wa Meru Frederick Ndunga naritite mukana asiasa baria bakuringa kampeni ciao bagitumaira wagage buu, na kinya abisa baria baikirue noo ni thirikari nene. Noritie akari baria bari na micinka ya uteti na watho bacoke kiri ituo bia borithi biria biri akui nabo. Ndunga nongerete mwankira nandi guti mutongeria kinya uriku urageria kuthingatiria wagagia. Kevin Kimathi na ripoti iji. Nandi thirikari ciumaniritie na inya mono kiri gucokaniria ukaria na aria miankene ya Meru na Isiolo, riu County Commissioner wa Meru Frederick Ndunga naete mukana umurito asiasa baria baukumia siasa kiri ukaria buu, akimeneria ikarika riawe ria kwithukirwa ni akari nteere cia Ntulili ndi iria etite kuthiatira iku bia antu batanthatu ntuku. Tuache siasa ya pesa nane na usalama wa watu. Tuache kupiga siasa na usalama wa watu. Hilo jambo tuache kabisa. Kama wewe ni mwanasiasa na unanisikia, tafuta kura zako na njia ingine. Tafuta kura zako na njia ingine. Nilisikitika sana wakati wa haya mauaji ya mwisho, wanasiasa wengine na siasa zao za pesa nane wanaambia vijana kunizuia mimi county commissioner nisifike mahali mauaji yamefanyika. Nkuruki nabauritie mono mono utige kuringa siasa na ukaria buria bucokerete untu kuu, niuntu ti musiasa kinya umwe kauntine iji ya Meru arabuthiata buru. Hiyo GSU ambayo tumepata na hizo bunduki ambazo tumepata, hakuna mwanasiasa ameleta. Hakuna. Wacha niseme hadharani. Hakuna mwanasiasa ameleta hizo bunduki. Hakuna mwanasiasa ameleta hiyo kambi ya GSU. Hakuna. Yes. Lazima tuambiane ukweli. Watu wawache kudanganywa. Serikali ya Kenya inayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ndio imeleta hizo bunduki na ndio imeleta hiyo GSU. Wanasiasa wawache mchezo. Bungi naete mukana jwa matali ya kiwatho kiri antu baria baina micinka ya kiwitho maturene. Nataka niseme hivi, kama unanisikia ama una mtu wako ambaye ako na bunduki haramu, abebe pole pole, apeleke kwa Deputy County Commissioner ama kwa huyo OCPD, kwa sababu ukipatikana kwa rada yangu ya kwamba una bunduki haramu, you are a dead man. Wacha nikuambie, you are a dead man. Hatutajadiliana na wewe, tutakungojea tu kwa kona fulani, mahali ambapo tuna uhakika uko na hiyo bunduki, uongee na risasi. Na nikenda kuumbana na kwagirithia ukaria nteere iu, nainyilitie kuuria ngwataniro na kwaraniria na urumwe mono kiri gakuru ba Njuri Ncheke na aturi bau bo ba miankene. Wazee wa pande zote, tafadhali tufunguliane roho. Tumeanza majadiliano na tutajadiliana na majirani zetu wote, wawe ni Wasomali, wawe ni Waborana, wawe ni Waturukana, lazima tujadiliane na tuongee na tufungue njia za kusuluhisha matatizo yaliyopo kati yetu. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.